Ma tiqkawv laer ganq sar ma lawr. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq dui mir-a. Iqnan yawr meuq-aer nan lafkhoer ngamaf saqlaq deuq, aqyuif aqnyir deuq gar saqlaq jeuq paq kanr tiqkawv lof-aer ya oe keuv-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Lisa aqyawf tiqkawv byanlar gar-anr bae Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr bae jaceuq ma laer aqyawf mawqdov dov-awr nae yamr yasar-eu yawqjeq nav lafkhoer Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Maeqhu paw le-eu ngaeq tmr-eu jeq, ngaeq-eu ghaq narhaq-eu deuq khawf ni yawqha nav nuima taqnyir-awr nae nawq-eu guiqlanq dawq-anr ngamaf yawmuiq-aer narhaq geuf-awr ngamaf daefzir lafkhoer muiq-eu jeq, shar-ir dawqkawq pyeuf-awr muiq-eu arsiq siqle nyani Miqyaer nawr jawr nae sheuq nae bosav naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqsur, arbaw jir ngaeq keuv mir-a lor-eq, Lisa maqngeur nar la Lisa laer kur-eu ghaq nar, aqduimaf jir ni yawqha navluf siqnya mae lor-eq. Nar heu tsawrmyanr jir ni saflar nae par myanrnaeq jir lor-eq. Aqyawf jir saflar laer mir Lisa laer nyiq-a lof sar sar laer par tsaq-aer ngaq lor-eq. Tsawrmyanr yaw-aer mar-aer muiq nya. Nar Lisa nar khawf ni aqduimaf taq-iq tsawrhaq khawf ngeur mae lor. Aqyawf lorkeuv laer nar heu baq Kavliq meuq-anr bae nymr nar dawqshar shar pawdzer, garnyiq nyiq pawdzer, อันดับหนึ่ง laer sawr nya mae lor-eq. Naqpav tif heugar mirkhanq doeni lawr maqsiq nya tiq ghaq maqjawr. Lisa-euq garnyiq maqnyiq nya tiq ghaq maqjawr lor-eq. Yaqguq yaq garnyiq nyiq-eu deuq nar yawqghaq navluf siqnya mae. Ngaqbur khawf ni noeqcoeq dm khawf Lisa lof dm laer-euq, aqjeq-a cavpeuloe laer aqbi mawrlar bi mawrlar-euq laer heulof-aer taer dm-a yawqha mar geur naeq laer ngoer ngoer yawqjawr navluf yazeur naeq mae laer. Nar aqyawf nar tsawrmyanr dov baqda mirnae-euq aqyawf-anr bae dzawgeuf mawf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr nga lawr. Nar iqnan Lisa khawf ni heulof-aer tsawrmyanr myanrnaeq-aer ma. Lisa nar garnyiq-awq nyiq nya dawqcar-awq car nya, aqnar bawleq lawr smrmuiq muiqdui deuq โฆษณา tiqpov janr nar, aqduimaf awr pyur-awr maqgui jircoer laer aqyawf nae janr. Nar ความสามารถ ghawqmya jeq dawq ngaeq-eu Kavliq dawq parlav dawq, ghawqmya jeq dawq ngaeq nya lor-eq aqyawf. Nar teumirnae tsawrhaqzaq tiq ghaq teu pyeufler nya teu nar yawqbawr bawr-aer ghae nae pyeufler maqnga. Dzaw-eu jeq jav-awr laejae jeq jav baqda mirnae pyeufler nya lor-eq. Nar iqnan saqlaq jeuq aqbur jir ni Lisa laer myanrnaeq-euq aqyawfmaf jir ni noeqtmq taef lawr. Aqma aqda deuq saflar khawf noeqtmq-a ngaqbur nar tsawrmyanr bidov-aer ma laer maqngeur nar, binya-ir ma laer, jeq tsawrganr bi anr ma laer noeq-awr nae myanrnaeq-eu jeq pyeuf taef lor-eq. Nar gar lafkhoer jir ni aqyawfmaf nae gar saqlaq jeuq nae boftaq jir yawmuiq nga lawr. จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาจะไม่พลาดจากทางนั้น Zaq-anr bae yaq-aer nae nae lor-eq, aqyawf canpaq-aer ghae garma-anr bae bi can-awq jeq. Heulof ghae taf nar nyiq sawr paeq huiqlar ngae, aqyawf garma maqcan laeq ni dawrcoeni can nya mae laer, heugar Dawqdaq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 6 lafkhoer heugar boftaq nga lor-eq. Teumirnae ngar khawf ni heugar dawqtsuif heulof-aer tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq laer ghaq bifnaeq mawf mya-aer ma. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 127 yawnyir 3 lafkhoer heugar aqjox boftaq nga aernar, zaqdeuq-aq Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf-aq marmar ni ghae-eu guiqlanq mae jeq lor-eq. Heu nar Jaceuq sanqbof 127 yawnyir 3. Aerkhawf taiq paw nar dawqtsuif circuiv maqdur ler-eu aqjox boftaq nga aernar, ลูกคือมรดกที่พระเจ้าประทานให้ nga lor-eq. มรดกที่พระเจ้าประทานให้ Miqyaer nae bifnaeq-euq jeqbir pyeuf mae laer tser lafkhoer taiq paw dzer nar heulof-aer bofnaeq taq nga lor-eq. Mqma paw, aqma uqma lafkhoer nae bifnaeq-euq lafsawq pyeuf mae laer boftaq yaqnyir deuq lor-eq. Nar lafsawq-anr bae, gar jeqbir bae ngaeqkeuv nar, ngar nyiq jeq-anr bae tafler nae ngaeqkeuv ma. Ardanq bae-eu jeq jeqbir nar, aqduimaf-euq shiqshaq jir pawdzer taf-aer nae jeqbir มรดกที่แท้จริง lor-eq. Iqnan aqduimaf lo jav ymr jav aqgeu jeq jav-eu khawf ni, iqnan aqduimaf zaq maqjawr-eu taf nar, aqduimaf maqjawr ni aqduimaf shir-eu taf nar, aqcawq-eu pyeuf-ir mae. Ngeur mae-aq, aqcawq khoer-aq nawq ardov yaf maqsiq, nawq aqnyir yaf maqsiq, aqgeu ghaq yaf maqsiq. Aerkhawf ni nawq-euq shiqshaq jir nae taf-aer nae daefle-eu jeq maqngeur-a lor-eq. Aqduimaf yawqghaq yawq-eu aqcawq-eu pyeuf-ir shaw mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf zaq maqbaw-eu baqda mirnae. Teumirnae aqdir mar mar-aer jeqbir ชีวิต jav-eu zir baw-awr nae yawdaef daef-eu jeqbir teu nar, aqsur ghaq nga aernar, aqduimaf-eu zaq pyeuf nga yaqnyir deuq. Teumirnae iqnan aqduimaf ymr bae lavsav navmaqtser, lo bae lavsav navmaqtser, กาแฟ yar lavsav navmaqtser, aqduimaf-euq yaq-anr bae ya lavsav nga. Aqmeq. Tiq ghaq lawr nav ngaer nae yar taer lavsav yaq-anr nga laer yawjawf-eu laf bi jav-aer khawf ni yar-ir nar juir heu ni jav lor-eq. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq hawlef ngae tiqjawr aqdir mar mar ni jeqbir teu nar, yawqha-euq zaq pyeuf lawr nga. Daef-eu tsaf nya-eu, tiqzir sar tiqzir daef tsaf ya-eu, ngar khoerghaq-eu zaq ma khoerghaq-euq paq-euq ma ma laer heulof-aer ngaeqtawf ngaeqtawf-ir nya heu nar, mar mar ni ghae-eu jeqbir pyeuf-eu nar aqduimaf zaq pyeuf nga lor-eq. Teumirnae aqduimaf zaq-anr yawmuiq yagaq nga. Nar nyiq jeq tiqjeq jeqbir nga laer nuijan pawdzer tafler nae jeqbir pyeuf nga lor-eq. Nuijan paw aqjox jeqbir taf nga aernar, iqnan aqduimaf jan-eu baqda mirnae, zaqdeuq khawf ni aqduimaf nae jan-euq lof-aer, aqduimaf nae kakhof-eu jeq za-euq lof-aer zaqdeuq khawf ni bi gha nyani, bi za nyani heu nar, iqnan aqduimaf mrpaq-aer sharpaq-aer ghae jeq pyeuf nga. Saqlaq taer maqngeur, Kalizaq yawqghaq navluf tiqzir sar-ir tiqzir Miqyaer-euq guiqlanq dawq, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq, nuijan heu hmq bifnaeq-eu jeq heu nar jawr-aer mar-aer muiq nga lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf zaq-anr bae bifnaeq nya muiqdzaeq dzae aqgeu jeq le. Ngar sharnoeq haw maqlor-e, ngaq zaq daefle nar ngar muiqdzaeq dzae aqgeu jeq bifnaeq nya paq nga laer ngaq yaq-anr bae ngar sharnoeq ngae, ngaq nae noeq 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 nar arsaq saq-aer nae aqgeu jeq nga aernar, ngeur bav bifnaeq-aer khawf maqngeur-a, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nawr aqyawf-anr bae lo yawmuiq bifnaeq-aer khawf maqngeur-a. Aqyawf-anr shir cav bifnaeq-aer khawf maqngeur-a. Aqduimaf nae noeqdov nya-awr nae bifnaeq-euq myawqganq teu-aq, tiqnan aqyawf lavbyov nya lor-e. Tiqnan aqyawf lavbyov nya, anqdzaq nya. Aerkhawf ni aqduimaf zaq-anr bae bifnaeq-awr nae ngar nuikhanr shir duidui-eu ปลอดภัย lor-e. Ngar heu hmq bifnaeq-euq taf nar, aqgeu deuq jawr khawf ngaq zaq gar jawr-awr ngir aqjeq pyeuflar-awr ngir ngar nuikhanr shir ma laer noeq-eu khoer hmq nar, Miqsanqpaq Yeqsur jan-eu jeq nga, aqyuif aqnyir deuq. Nawr nawq-eu zaq teu Sanqpaq Yeqsur bae jan nyani maeqnaeq nya-euq taf nar, nawq-eu zaq aqgeu deuq ir-awr ngir, Miqyaer aqyawf nae jawr, aqyawf Miqyaer ghoe-eu baqda mirnae, nawr nuima taq shir nga. Ngaq-euq zaq aqcawq-anr yawqbawr bawr maqjanr-a. Ngaq-euq zaq aqcawq nae yawqbawr bawr-aer khawf maqbi janr-a. Maqngeur nar maqyaer ngaq-euq zaq tiqgar lawr nar ir-awr nae par shir lar-eu khawf ni, ngar nuikhanr shir coer ma laer khoernav keuvni aqduimaf noeqtmq jeq jav nga. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq zaq-anr bae Yeqsur jan-eu garkawv khoer maeqnaeq taq-eu jeq jav baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf-euq zaq-anr maeqnaeq taq maqlor. Yeqsur jan-eu garkawv maqmaeqnaeq taq-euq taf nar, iqnan nae laejae-awr nae aqduimaf-euq zaqdeuq-anr bae yawmuiq muiq-aer maeqnaeq, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Sanqpaq Yeqsur jan garkawv maeqnaeq taq-euq taf nar, Irsaqlaeq meuq-eu jawr nae gar mr khawf-anr ngir, aqduimaf laqkhaq caer ma. Miqyaer lafkhoer aqgeu jeq pyeuflar-awr ngir, Miqyaer siqnya-awr nae bipyeuf lar-eu garkawv mae laer aqduimaf noeq-eu baqda mirnae laqkhaq caer mae. Aerkhawf ni aqduimaf-euq zaq Miqyaer maqjan-euq taf nar, aqgeu deuq-ir khawf khanqlanr paq ghae taev ghae, aqcawq-anr yawqbawr bawr janr-eu maqsiq, aqcawq nae yawqbawr bawr bi janr-eu maqsiq, shir nar aqjox janr-eu teu mr yale-eu maqsiq, ghawqmya jeq noeqshaq-eu jeq heulof-aer javlar, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teubaqda nae aqduimaf-euq zaqdeuq-anr bae tiqzir sar tiqzir heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq heu nar, yawr-aer mar-aer muiq-eu jeq pyeuf nga lor-e. Jaceuq-eu sanqbof 78 yawnyir 6 nae 7 lafkhoer gar aqjox boftaq nga. นะ พระธรรมสดุดีบทที่ 78 ข้อ 6 ถึงข้อ 7 ที่นี่บอกว่า เพื่อชาติพันธุ์รุ่นต่อไป เพื่อชาติพันธุ์รุ่นต่อไปจะทราบเรื่อง คือลูกหลานที่จะเกิดมา และที่จะลุกขึ้นบอกลูกหลานของเขา เพื่อเขาจะตั้งความหวังของเขาไว้ในพระเจ้า และไม่ลืมพระราชกิจของพระเจ้า แต่รักษาพระบัญญัติของพระองค์ Tiqzir sar-ir tiqzir khoerlof-aer maeqka lef nyani, aqyawf khoerlof-aer maeq yaf tsov yaf-euq mae. Khoerlof-aer janr-eu lafkhoer Miqyaer-anr aqyawfmaf ghoe-awr, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr aqmyanluf caw tae nya taef-a jeq lor-e. Tiqzir sar tiqzir maeqnaeq yaf-awr, khoerdeuq khawfni aqyawfmaf oeqpaq oeqma deuq-anr maeqnaeq yaf-awr, oeqpaq oeqma deuq khawfni oeqpaq oeqma deuq-anr parbi maeq yaf-eu jeq. Teumirnae heugar hawmawr lar ngae tiqjawr, ngaq zir khof zir hawmawr lar nga lor-e. Oeqpaq oeqma nae oeqpaq oeqma-anr bae par maeqnaeq yaf aernar, oeqpaq oeqma keuv-ir nar, smq zir beu lor-e, oeqpaq oeqma nar. Nar teumirnae tiqdeuq sar-ir tiqdeuq maeqtsaf yaf. Heulof ghae ghae-aer iqnan keuvni Irsaqleqlav tsawrhaq maqaer, maqngeur nar iqnan aqduimaf Kalizaq deuq maqaer, tiqzir sar tiqzir heulof maeqmaeq-aer oe-euq baqda mirnae, heu nar Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq par ghae mae, Miqyaer guiqlanq dawq aqdui ha-anr bae keuvle nya-eu baqda mirnae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Iqnan ngamaf-euq รุ่น nga laer-aq รุ่นที่ 2 nga lor-e. รุ่นที่ 3 pyeuf ngaq, ngaq piq-awq jan, ngaqma ngaqda-awq jan, ngar-awq jan mirnae, ngaq yaq par jan nar khawfni oeqlaeq lafkhoer par keuv-ir nga. Heulof-aer durni tiqzir sar tiqzir aqduimaf khawfni Miqyaer-euq garkawv deuq maeq yaf paq-aer ghae nga laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae aer ma lor-e. Tsawrhaqzaq teu nar-aer ma, Miqyaer-anr bae ngaer-eu jawr-aer ma-aer kawr nga. Tser lafkhoer bae hawlar ngae tiqjawr lor-e. Tsawrhaqzaq maqaer, maqngeur Irsaqleqlav tsawrhaq maqaer, Jarlif-anr bae haw ngae tiqjawr aqyawfmaf tiqhaeq nar Miqyaer-anr bae ngaer nga. Morseq Miqyaer nae dawq ya ngaeqshawq-awr, Morseq Miqyaer nae dawqpae jawr nae, Miqyaer guiqlanq miqzanr-eu zanrdawq khofdawq gawqjawq-awr davler-awr nae, Sirnae gawqjawq-awr dav-aer nae baflaf ler mae lor-e. Aqyawfmaf of kale ngae, aqyawf of kale ngae 40 nan dzeur-ir taef aqyuif aqnyir deuq. Yawqghaq yawf-eu Miqyaer uqduq tanqtanq-anr jawr-eu, mawrner mawrkawr taef-aer nae uqduq tanqtanq-anr jawr-eu, tsawrhaqzaq nuima nar par-ir-eu jawr-aer ma-aer kawr nga lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof-aer maqbi par-ir-eu gharduq, iqnan aqduimaf zaq-anr bae yawmuiq muiq-aer yamaeq naeq yaf nga. Maqngeur-eu taf nar, aqduimaf-euq zaqdeuq khawfni pyawr-ir sawr-awr nae Miqyaer-anr bae ngaer nya aqyuif aqnyir deuq lor-e. Iqnan aqduimaf hawngae aqjeq mirnae missionary deuq lawr, aqcawq maqlof ghae deuq, maqngeur nar Baqkawvliq jawr, Taiwan meuq jawr, Paqlav meuq jawr deuq, tiqnan sar tiqnan myaqlar nga laf, byov-ir nga laf aqyuif aqnyir deuq. Tiqnan sar tiqnan byov-ir nga lor-e. Aernae ba Paqlav tsawrhaq yawr myaq, ngamaf zaq-aer nae nar, aerkhawf nymr-aq Paqlav tsawrhaq yawkhav maqpar lar. Nar jeqnan paw nar lafbuiq deuq yawr myaq. Aerkhawf ni nymr nar yawkhav maqpar lar lor-eq. Nymr nar Kavli deuq lar nmr nga. Aqlawq lawr-aer nar aqyawfmaf khawf ni byov-ir sawq mae. Heu aqjeq baqda mirnae heulof ghae nga aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, yawoer deuq tsawrmawq mawq-ir jir-awr, shir-eu deuq shir byov dzeurlar ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae bi lof-ir-awr, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae bi puq bi mawr haw-eu ประสบการณ์ ghawqmya jeq bijav-euq baqda mirnae, aqyawfmaf khoer yur nae guiqlanq dawqmaeq le nga. Noeqtmq-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni nymr nar, aqyawfmaf zaqdeuq huiqlar ngae tiqjawr, aqyawfmaf sharnoeq nga lor-eq. Aqjeq baqda nae ngar ya ir-a. Ngar-eu gar jawr khawf ni yawmuiq mir-a. Aqjeq mirnae aqcawq meuq-anr, aqjeq mirnae shaq-eu meuq-anr bae ngar ir-ir ya ir-a laer heulof noeq-eu baqda nae, nuijan khoer tiqnan saq-aer tiqnan byov-ir nga aqyuif aqnyir deuq. Nuijan maqaer, Miqyaer guiqlanq dawqmaeq garkawv maqaer, tiqnan saq-aer tiqnan byov-ir duidui nga lor-eq. Tsawrmawq deuq-aq oeluf nga siq. Aerkhawf ni yaqguq deuq nanqshaev deuq oe nar, tiqnan saq-aer tiqnan byov-ir duidui nga. เฉลยธรรมบัญญัติ lawr-eq, yawhuiq 8 yawnyir 11 nae 14 lafkhoer gar aqjox boftaq nga aernar, ท่านทั้งหลายจงระวังตัว อย่าลืมพระยะโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ด้วยไม่รักษาบัญญัติและกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ เกรงว่าเมื่อท่านได้รับประทานอิ่มหนำ ได้สร้างบ้านเรือนดีๆ และได้อาศัยอยู่ในนั้น และเมื่อฝูงวัวฝูงแกะแพะแกะของท่านทวีขึ้น มีเงินทองมากขึ้น และบรรดาซึ่งท่านมีอยู่ก็ทวีขึ้น จิตใจของท่านทั้งหลายผยองขึ้น และท่านทั้งหลายก็ลืมพระยะโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย ผู้ทรงนำท่านทั้งหลายออกจากแผ่นดินอียิปต์ ออกจากแดนทาสเลย Aqkaq baw nar lof-aer boftaq nga lor-eq, dawqmaeq maeq-eu sanqbof lawr, yawhuiq 8 yawnyir 1 nae 16 lafkhoer, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf maqya ngaer ni, yawkhav-aer yanr-awq. Yawkhav-aer yanr yanr-aer daef-awq. Iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr tiqdawq-iq maqbyaer dzaeni cawq taeq-awq. Nawmaf khardzaq mawf-eu jeq jav kuf lar-awr, nawmaf jawr-eu gharduq nymr yawmuiq deuq tsov ghaq-awr, nawmaf-euq mawrner hawr-eu yawr deuq maqaer, nawmaf-euq shur hawr-eu shuir deuq maqaer, nawmaf-euq myawqganq deuq maqaer, javmyaq lar ngae, nawmaf nuima huiqlar-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr lafkhoer nae nawmaf-anr kakhof dovnaeq laf-eu, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr maqya ngaer ni, yawkhav khav-aer yanr-awq jeq. Heu nar Miqyaer-anr bae maqya ngaer ni, tiqzir sar tiqzir aqduimaf yawkhav khav-aer zanr-awq, yanr-awq lor-eq. Aqjeq mirnae Miqyaer-anr bae ngaer nga aertaq nar, ghawqmya ghaq shaq-eu baqda mirnae, irshaq baqda mirnae, Miqyaer jawrgar siqnya lar-euq, Miqyaer jawrgar ghoflar-euq ghawqmyani jawr mae lor-eq. Aqduimaf khawf ni heulof-aer mae laf, aqyuif aqnyir deuq. Tiqghaq lawr nar aqpoeq maqlawr coer nya, tiqghaq lawr nar pyur maqjav nya, irshaq nya laer noeq mae, Kalizaq geuf-ir nar yawawq nga laer noeq noeq-aer janlar khawf ni ghawqmya jawr mae, ardanqbae nae-a ma. Aerkhawf tiqhaeq Miqyaer jawrpaw ghoflar tiqhaeq daef taf nar, smrmuiq muiqlar, uqsoe arsanr dzaq-eu jeq javlar, yawmr tsov muiqlar, jeqzaq myaqlar, pyur myaqlar, shuir myaqlar taf nar, heu baqda nae Miqyaer-anr bae khawf ni ngaer nya nga jeq lor-eq. Teumirnae iqnan aqduimaf khawf ni yawkhav khav-aer, aqduimaf javlar ngae Miqyaer guiqlanq-anr bae noeqmawr noeqmawr-aer yawdaef daef nga, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Hawr nae iqnan aqduimaf zaqdeuq-anr khawf ni Miqyaer-euq garma pawdzer yawmuiq paq-aer yawdaef daef nyani aqduimaf yamaeq naeq nga. Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer gar aqjox boftaq nga aernar, aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paer ni taqjanr. Sanqpaq Yeqsur-euq zanrsanrkhof maeqnaeq tsovnaeq-awq. Jeq lor-eq, bosav-awq, maeqnaeq tsovnaeq-awr bosav-awq laer boftaq nga le. Bosav huiq-awq. ฝ่ายท่านผู้เป็นบิดาอย่ายั่วบุตรของตนให้เกิดโทสะ แต่จงอบรมบุตรด้วยการสั่งสอน และการตักเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า Aqdui-euq zaqdeuq nuima paerlar ni taqjanr naeq jeq, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Aqduimaf-euq zaqdeuq aqjeq jeq geufmawf nya laer sar ngae, aqduimaf aqjox ghae nya, aqma aqda pyeuf-eu deuq bifnaeq ma laq, maqbifnaeq laq? Tiqjeq-awr nar bifnaeq, tiqjeq-awr nar maqbifnaeq. Ngar noeq-eu yawmuiq nga laer noeq nar-awq bifnaeq, ngar noeq-eu maqmuiq nga laer noeq nar-awq maqbifnaeq. Khawf ni aqduimaf heulof-aer jawr paq lor-eq. Khoernae ba, ngar zaq maqjawr le khoer lawr, ngaq-anr yuiq yaq aqngoq nar kir laer ma. Ngaq-anr yuiq yaq deuq lor-eq, lawqtav bae ir, saeqtar bae ir nar, aqyawfmaf aqgeu jeq muiq ngar siq ma. Hawqmeu muiqdmq mawr le nar, or, laqkhaq caer caer-euq, dziqler muiqler, pyur par par-euq ngeur baf yawf yawf lor-eq, maqngeur nar ตุ๊กตา kir-ir mae lor-eq, tiqjeq maqya nya gar nae lawr. Nar ngaq-anr bae nuima yawr coeq-eu nya khoer nae ba-aer maqya maqjawr le lawr. Ngaq-anr yuif-aq, hawqmeu meuq-ir tiqnan 300 500 bimuiq dzae, ghawqjawr jawr nga laer pyur 300 500 teu yur nae-euq lafdi paerkhanq zeur-awr nawr ghawqmyanr yadm beu laer heulof-aer noeq lawq nya lor-eq. Ngar ngaq yaq jawrle nar heulof yawqbawr maqbi muiq cawv laer heulof noeq lawq nya. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq-anr siqnya ma. Nymr yawqha yaq jawrle taf nar, yawqha yaq byawq-eu mirnae, yawqha yaq laqkhaq caer baqda mirnae, maqir minav nae aernaeq ma, armyav muiq-aer laer naeq nya le-awr laer lor-eq. Heubaf laer naeq-aer bimuiq nya taev tir meuq-eu ar iqnan laer-eu sheuq-eu ir ma. Seven ir khawf ni nymr piqteu mirnae, tafkar gheu naeq-awr nae aqli-awr laer aqbur laer arbof piqtaeq mirnae, nawnyaf aqjeq yur mawf nya yur-eu tafkar hmq yur byanni laer aernaeq-aer bi yur ma lor-eq mirnae nan khawf ni. Nar, Saeqtar ghaq-ir Lotar ghaq-ir khawf ni tov aernaeq-aer nae bimuiq ir ma lor-eq. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf zaq-aer ghae ngae muiq mawf-eu beu. Nyiq sawr paeq siqnya lar nae muiq-ir muiq-ir mawf mir-a, nawmaf-anr bimuiq ir mawf mir-a. Heubaq davler nae saqlaq-ir deuv joe ler nawmaf joe ir mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq. Teugar yawqjawr navlar mae-awr lor-eq taflaf nar teugar saqlaq-ir deuv muiq-aer or yaq-aer nae maqmuiq-a nymr muiq mawf nya laer aqsur muiq-ir jawr lor-eq. Aqduimaf maqpar byawq-eu beu. Teu-aq yaq teu yawqnan nav ngeur baf yuf maqngeur-a, yawqnan nav tov muiqdzae maqngeur-a. Aerkhawf ni aqyawf yaq baqda mirnae aqyawf-anr byawq ni aqyawf-anr bae yabi muiq-a. Aqyawf heulof muiq taf nar cawqdeuq nae ja ngae zaq-eu muiq-euq garkawv ja nya nga. Nar nawq-eu zaq saqlaq-ir deuv tiqjawr maqbi muiq haw nar, aqcawq saqlaq-ir deuv muiq byawq-a laer ngae nawq yaq nyoeq khoer jawr nga lor-eq. Aqmyan saqjaev tae joe mirnae aer ma. Garma maqmuiq gar tae joe-eu garkawv tae ja mir-aer aqcawq nae aqjox ja cawq-aer nya nar, zaqdeuq cawqdeuq nae aqjox gawf ler nya nar, aqcawq muiq jeq maqya muiq beu lor-eq. Nar teumirnae heu-aq pyur ymq dzae ghawqjawr jawr ghae jeq maqngeur. Tiqpov nar aqduimaf zaqdeuq laqkhaq caer larni aqduimaf khawf ni yabi janrnaeq-a lor-eq. Hawr nae zaqdeuq ircuf muiq mawf-eu, nawmaf zaq-aer nae ircuf muiq mawf mir-a. Yaqdeuq ircuf mawr le nar laqkhaq yawr caer-a lor-eq. Teumirnae ngar khawf ni piqteu nar yaq ngar video dae taq maqlawr, ngaq yaq sheuq-ir diqdiq-ir lor-eq. Ngaqli uir byov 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 yawr muiq nya le, smr khof byan-a taef. Ngaq smq khof lor-eq, uir byov byov byov-ir diqdiq diq-ir yawr muiq nya. Arnavni car maqsiq ngar laqkhaq yawr caer nya lor-eq, ngaqli uir byov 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 muiq gar. Aqma aqda deuq mawr nar aqdur shir bishir laer lov le-awr laer kawrmar gheudov laer daeq-a mae lor-eq. Or ngaq laqkhaq caer mir-a khoer muiq-eu le-awr laer bimuiq ma lor-eq. Teumirnae aqduimaf jir yawqha zaqdeuq nuikhanr shirni yabi janr-a. Ok, nymr pov nar, aqli deuq lokeu taef gar bae ngaeqkeuv ma lor-eq. Nawmaf zaq lokeu taef-eu jawr mae laq? Nawmaf pu lokeu taef-eu tsawrhaq jawr mae? Aqduimaf aqjox-aer nya, aqjox-aer nya lor-eq. Or zaq dzawq laer kur mae-eu deuq lokeu taef-eu deuq nar-aer ma. Tiqjeq yawmuiq taef yawdoer taef par hawdov nya. Tiqpov taer taqsiq sawr mae heudeuq ya dzawq nga laer lor-eq. Heulof-aer deuq maqjawr lof-aer iqnan keuv lokeu maqya dziq paq aqduimaf siq-a ma. Aqdzawq heulof-aer deuq nae noeqdov nae dziqdziq can-anr aqduimaf lokeu dziq-eu lo dziq-eu hupir jav-eu heu. Nawmaf sawr noeq haw-iq smr teu, teumyav muir kilo byan teugar mr zaw nya paq nga laer. Aqdzawq deuq nae noeqdov mae aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Aqduimaf nae maqnoeq nya heulof-aer deuq nae noeqdov. Teumirnae tiqghaq lawr nav yaqdeuq or ngaq yaq lokeu taer taef-a laer tiqghaq lawr nav nuima paer paer diqpuq baf baf par khov pav naeq-a siq lor-eq. Yawqha zaq nae lokeu taef taq gar hawq-aer maqdzaq-aer par taef taef-aer par janr taq-aer ma. Teumirnae heulof-aer pawdzer jir ni yaq teu-aq tiqhaeq byawq-eu taef aqyuif aqnyir deuq. Ardzaeq maqdzeur taf nar bimuiq-awq-a. Ngar aernaeq ma, ngaq yaq huiq-ar nar taef mawf nar mr baf bifnaeq-aer bi taef ma laer lor-eq. Aerkhawf ni piqkhof maqaer jeq taqjanr, daqnoq nyaeflar ni taqjanr, tersar dzaer khav ni taqjanr, binyaef nar ngar maqcawba le nawr kawq bi anr ma laer heujeq ya ja sawq naeq nga. Aerkhawf bi hawmuiq ni tiqjawr nar taef-anr tiqpov nar janr teu-aq aqyawfmaf laqkhaq caer mir taef. Ngar zaq-aer nae khawf yawr janr mawf nya lor-eq. Aerkhawf ni ngeur baf ngaqma aqda maqjav laer siqnya mir-aer ngar tov-aer noeq nya mirnae zaq-aer khawf ngar janr maqjav beu lokeu-awq tiq mawr jawr taef beu har taef mawf taef nar yar khawf maqir nya beu lor-eq. Heulof noeq nae maqya taef maqya taef mir-aer huiqlar nae mirtsa taef lar siq lor-eq. Lokeu-eu gar kaqduq taer tiq mawr jawr-ir paqma nyiq muir dzaeq lavjir taq maqnga. Yaq-aer nae maqya janr mir-aer nymr janr mawf nya lor-eq. Saqlaq shir-eu khawf ni khoer nae ba yaq-aer nae maqdziq haw mir-aer nymr tiq mawr zeur taq-aer jawr mae lor-eq. Yamaf har zawr zaw nya aqpoer deuq lawr. Ngar nawmaf yaq-anr bae yaq-aer nae bi taef haw saer nyiq smr paeq huiq-ar nar maqpar kaf mawf tov ghae gar lor-eq. Par kaf mawf khawf aqyawf ngeur baf jav-ar nae kaf taef. Zaq teu tov taef-aer nae coeqsaef-aer nga laer maqnoeq-a aqyuif aqnyir deuq. Maqtaef-aer khawf coeqsaef-aer mae noeq deuq-aq lokeu kafcawv ngawr nae-awq coeqsaef-aer mae maqjan nar bi haw-a lor-eq. Coeqsaef-aer mae noeq deuq-aq lokeu taef mir coeqsaef-aer maqngeur. Maqtaef-aer khawf coeqsaef-aer mae lor-eq. Maqtaef-aer khawf ngawqganr mae aqyawfmaf. Teumirnae heugar lafkhoer ghovshaw nya nae yawmuiq-aer maqja cawq taf nar, ngar heulof ngaeq nar bi taef-aer laer aer maqngeur de. Or saqlaq-anr paq jir par uqcaw-a siq nymr pov-a laer aer maqngeur. Nawq-eu zaq-anr heulof taqjanr le-awr ngeur baf maqjav nga. Heulof janr nar aqcawq lof guv nga laer yawmuiq muiq-aer ya maeqnaeq nga. Maeq-awr nae narhaq nar khawf ni yawmuiq nga lor-eq. Maeq-awr nae maqnarhaq nar khawf ni tiqjeq-awr nar aqyawf laqkhaq caer lar paq-aer nawmaf khawf uqkhov khov yawoer taer khov oerjeq lor-eq guiqba taer marmar ni kanq tae maqngeur bi khov nar nawmaf-anr geufmawf mir-a. Nawmaf maqgeufmawf nawmaf uqkhov tiq hmq tiq saer dzaeq khov peuq yaqdeuq jawr nar taef-aer beu bi taef-awr lor-eq. Heulof-aer jir ni maqghovshaw nya taf nar, yaq mur cu-eu teu nawr nuima paer nga. Nawr-euq nuima paer, nawq-eu yaq-euq nuima paer tiqkawv lof maqdaef tsaq nyani pyeuf-ir nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae yawqha yaq jir ni laqkhaq caer par janrnaeq-awq. Yaq-anr ghae ngae muiqdzaeq, huiqlar ngae muiqdzaeq laer baw-eu baqda mirnae, aqyawf aryamq aqyawf baw taef mae aqyuif aqnyir deuq. Nawr heulof-aer par janrnaeq nar par taef mawf maqngeur paq, nawq-anr par gaqlar, or ngaqma beu aqjeq par ghae lar iqnan laer par noeq-a baq le. Heu taf nar of-ir nar aqli-awr nymr pov taef-anr haeq tiqpar baf bifnaeq nya-aer nar, or maqpar taef-aer ma nymr pov ngaqma jir par taef mawf-ar nga laer aer baq le. Teumirnae aqgeu jeq maqmuiq-aer nar zaq teu par janr mawf-a. Aqduimaf par saqnaq saqnmr naeq nar maqjan lor-e. Teumirnae yamar jir ni toq khof maqaer laer เซเว่น anq-awr nar-aq, dawr deuq jir maqdawr pyeuf-aer jeq lor-e. Ngar dawr-awq tiq ghaq maqdaeq-ar nga laer lawr. Daqnoeq maqnyaef-ar aqjanr par dawr laer par jir-a jeq nar lor-e. Teumirnae yawmuiq jeq janrnaeq nar aqyawfmaf jir ni siqnya mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqduimaf nuima keuv lafkhoer teumirnae aqma aqda pyeuf-eu deuq jir ni yawqha zaq nuima paer paq-aer taqghae. Aerkhawf ni aqyawf-anr bae yawmuiq muiq-aer tsovnaeq-awr nae saqtiq Miqyaer-euq lafkhoer janrnya ni bifnaeq naeq-awq laer heulof-aer bofnaeq taq nga lor-e. Aqduimaf nymr ngamaf heu saev nar-aer ma, saqlaq jeuq maqaer ngar saqlaq arlawr maf ghawqmya ghaq lor-e. Saqlaq tuq maqaer nymr nar ngamaf jir ni zaq yawtir lawr zaq nymr bawr nymr cu luf-eu baqda mirnae, ngamaf nar tiq ghaq tirghaq ghovshaw nya nga lor-e. Heu lafkhoer nar tiqkawv lof-aer tanqpuq luf-eu baqda mirnae ความเข้าใจ heu jav nga aqyuif aqnyir deuq. Khoernae ba, jircaer maqbar khoer nar tiqjeq laer ghae tsawrhaq nar-aer ma, yawdaef daef khawf maqdur laer-a. Nar jircaer bar-awr nae yaqmiq aqjawr lar nar jir ni tiqjeq laer yaghae-a. Nar zaq jawrle nar khawf tiqjeq laer smr jeq par nya lor-e. Ngaq nae nymr dzaw nya taq-aer ma. Nyiq sawr paeq aqgeu jeq par par-ir lawr maqsiq lawr. Aerkhawf ni nymr nar maqsheuq khoer tiqjeq lawr nya, sheuq nar tiqjeq lawr nya, yaq jawrle nar tiqjeq lawr nya laer aqlawq lawq-aer heulof-aer siqlar nya. Nar iqnan aqduimaf-euq yawsanr jir muiqlar nyani, yawsanr jir daefdzaq lar nyani gharduq aqduimaf ya lavpar aqyuif aqnyir deuq lor-e. Yaqmiq aqjawr khawf maqjawr lof-aer daef-eu taf nar, tiqnan nawr yaqmiq aq heu-aq yapar ya smq siq-ar mae lor-e, aqyawf ya byaer mae. Nar nawr yaq jawrle khawf yaq maqjawr le lof-aer daef-eu taf nar, nawq-eu yaq khawf ni yawmuiq muiq-aer maqdur laer aqcawq yaq lof maqdur laer-a. Aqcawq lof maqya dm-a, aqcawq lof maqlmr-a, aqcawq lof-aer maqya dzaw-a lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni maqjawr-eu tiqjeq, jawrle-eu tiqjeq, zaq jawr-eu tiqjeq, aqdui ha zaq-eu gharduq aqdui ha ya ปรับตัว nga lor-e. ครอบครัวต้องมาก่อน aqdui ha-euq yawsanr jir juq yabi lar nga. Aqgeu jeq taeq-eu khawf ni yawqha yawsanr jir-eu juq-eu aryamq bifnaeq-awr aryaer taqhuiq-eu jeq khoer yabi jav nga lor-e. Ardov tiq ghaq mirnan nan ngar aqyawf nae ngaeqcawq-aer nar ngar bae aer-a lor-e. Tsawrhaqzaq teu-aq, ghawqyawf yawf-awr nae ngaeqcawq-eu tsawrhaq, nuir nae ngaeqcawq-eu tsawrhaq, hawr nae yuf-awr nae ngaeqcawq-eu tsawrhaq teu maqdur ler-a laer tov aer-a lor-e. Nar teumirnae ngar sharnoeq ngae-eu ngeur mir-a laer, tsaq mir-a laer heulof-aer noeq le. Aqjeq mirnae aernar, yawf-awr nae ngaeqcawq-eu teu-aq, ghawqmyanrni yawf yawf-awr ngaeqngaeq-aer maqjawr-a jeq lor-e. Tiqhaeq nar yawqha yawqha garma yawqha can mae. Nuir nae ngaeqcawq-eu khawf ni teumyan myanr nuir nae maqngaeqcawq-a. Tiqnan keuvlar nar yawqha garma yawqha can mae, tiq yamq keuvlar nar. Aerkhawf ni yuf-awr nae ngaeqcawq-eu deuq aqjeq-anr ngaeqkeuv mawf nga aernar, yawqha miqyaq-anr ngaeqkeuv nga, yawqha aqdzer-anr ngaeqkeuv nga, yawqha aqbur aqli-anr ngaeqkeuv nga. Aqduimaf yuf-awr nae ngaeqcawq-eu khoer-aq, yawqha yawsanr jir baqda mirnae, yawqha paeq-aq baqda mirnae, yawf-awr nae ngaeqcawq-eu, nuir nae ngaeqcawq-eu, yuf-awr nae ngaeqcawq-eu tsawrhaq teu-aq maqdur ler-a laer. Teumirnae aryaer taqhuiq-eu jeq jir ni aqduimaf yabi beugar nga lor-e. Yawqha-euq yawsanr jir, yawqha miqyaq-anr, yawqha aqdzer-anr, yawqha yaq-anr bae aryamq heu yawmaeq maeq-aer yawmuiq muiq-aer yabi naeq nga. Nymr kaq nar ngar โรงพยาบาล bae ir-eu lor-e. Tiqpov nar คนไข้ geuf, tiqpov nar คนไข้ deuq ir-ar mir laer ma. คนไข้ geuf mirnae nan khawf ni, nir-eu yurdov-aer nae วันจันทร์ nae nan khawf ni arcav gar anr khoer yurdov-aer lor-e. Awr nar shir ler nya aqcawq maqnar laer nga laer-eu ngar tiq ghaq taer ir-aq, mawq-awr nmr narhaq mae nawr tiq ghaq taer oe laf laer lor-e. Ngar beu ngar tiq ghaq taer oe-awq jeq maqngeur paq-aer noeq oe maqaer naeq ma lor-e. Awr arcav khoer yurdov yawr mae navlav nya siq siq kum laer ni-a lawq. Nyiq sawr paeq aryamq jav nar janaeq ma lor-e. Tiq ghaq maqpar janr-aer peuq-eu paq ngar janaeq. Aerkhawf ni tiq ghaq tirghaq maqdur laer aer ma. Nar nymr kaq โรงพยาบาล bae ir ngae tiqjawr, ngaq-anr bae tiqjeq ya hawmawr lar nar aer ma. Aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf narlar gawrlar ngae mae-aer, aqduimaf-euq dawqpae jawr, aqduimaf-anr hawle, aqduimaf-anr bae lofle-eu teu nar, aqsur ghaq aqyuif aqnyir deuq, yawqha paeq yaq taef mae lor-e. Yawqha aqyuif aqnyir taef mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-aq, aryamq teunav arjav nae maqlof le beu. Aqcawq maqmuiq-eu maqngeur-a. Aerkhawf aqcawq-aq aqcawq beu lor-e. Ngar khawf ni aqcawq-anr bae maqlof naeq-ir yawqmir nav heugar jawrjawr-aq, tiqpov nav ir nae tiqjawq nav zeur naeq-aer laer maqngeur-aq, nuima teunav nar maqmuiq lor-e. Harngeur-eu arlof naeq-aer mawr beu jeq maqpar daef-awq nga nae aqgar aqjox-aer aryamq yur nae par daef nya. Heugar yuf-eu armir aqyuf nga lor-e. Yawqha siqnya tsawrhaq khawf ni, yawqha navluf tiqkawv mae, ngar nawr khawf ni tiqkawv mae. Teumirnae, narlar gawrlar ngae tiqjawr aqdui ha nae aqdir mar mar jawr nae, aqdui ha-anr bosav sheuqghae bosav lofle khoer-aq, aqduimaf aqyuif aqnyir, aqduimaf aqda aqma, aqduimaf-euq miqyaq, aqduimaf khaqdzer yaq taef aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teubaqda mirnae, iqnan aqduimaf-euq zaqdeuq-anr, aqduimaf-euq miqyaq-anr, aqdui ha paeq-anr bae yawkhav khav laer ya hawsav nga. Tiqghaq lawr nav aqcawq-anr mawr yawr gaq, yawqha paeq yaq yawr byae lor-e. Aqcawq mawrle nar uqduq tanqtanq-aer nanqyuni ngaeqnaeq-a lor-eq. Aqcawq of-ir dzeur nar ghawr tiq ghawr tiq ngaeq mae lor-eq laer gorlar gorlar-aer ma. Nar heulof ghae jir ni yanoeq pov yanoeq par nga. Aqjeq mirnae aernar, yawqha paeqyaq nga lor-eq. Aqduimaf shaqlar zanqlar ngae maqaer, aqduimaf nae jawr, aqduimaf-anr bosav-awr, aqduimaf-anr bae sheuqghae naeqlaf-eu ghaq. Teumirnae yawqha paeqyaq-anr bae yawmuiq muiq-aer bosav laer aqyuif aqnyir deuq lof-aer aernaeq mawf mir-a lor-eq. Nar, iqnan aqduimaf yawqha zaqdeuq-anr khawf ni yawmuiq muiq-aer ya bosav nya heu nar, 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 4 nae 5 lafkhoer gar aqjox boftaq nga aernar, 1 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 4 ถึงข้อ 5 ที่นี่บอกว่า ต้องเป็นคนรอบครอบครองบ้านเรือนของตนได้ดี อบรมบุตรธิดาของตนให้อยู่ในโอวาทและมีใจนอบน้อม เพราะว่าถ้าชายคนใดไม่รู้จักครอบครองบ้านเรือนของตน คนนั้นจะดูแลคริสตจักรของพระเจ้าได้อย่างไร 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 4, yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq paq-aer ghaqler-awr, yawmuiq paq-aer ghaqler-awr, zaqdeuq yawqha-euq aerdawq narhaq-awr, yawzeu baw-eu tsawrhaq yabi pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq nymrjir-anr maqghaqler-awr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer bosav nya nmr jeq lor-eq. Iqnan ผู้ปกครอง markanayor saqlaq geuf taq-eu deuq, aqyuif aqtsu geuf taq-eu deuq, heu nar, heudeuq-anr bae tafler nae bofnaeq taq-eu jeq pyeuf nga. Iqnan aqduimaf-euq yawsanr jir lafkhoer zaqdeuq-anr miqyaq yawqha paeq yawsanr jir deuq-anr maquvlanr nya-eu taf nar, aqjox ghae nae uqduq tiq nymr bae uvlanr-aer nya laer. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni yawqha-euq yawsanr jir lafkhoer uvlanr-eu jeq khoer yabi jav nga. Ghawqmya ghaq paqter ter lan ni, meuq meuq lan ni uvlanr mawf-eu khawf, yawqha miqyaq-anr khawf maquvlanr nya, yawqha zaq-anr khawf maquvlanr nya nar, aqjox ghae nae aqcawq-anr bae ngeur dzaeq uvshaw nya-awr nae uvlanr nya nga, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Teumirnae heu nar, saqlaq saqma aqyuif aqtsu deuq taef maqngeur, yawqha hmq-anr nar ครอบครัว geuf taq-eu deuq, yawsanr jir aqma aqda deuq khawf ni yawqha zaq-anr bae yawmuiq muiq-aer bosav lavsav-eu jeq heu nar, aqjeq yawq-aer ma-aer huiq-eu jeq pyeuf nga laer aernaeq-eu jeq pyeuf le lor-eq. Iqnan saqlaq lor-eq, awr nae saqlaq ma yawnyaf jir ni heulof-aer janrdov-awr noeqdov-awr nae janrnaeq heu jawr-aer ma-aer muiq nga. Yawqha zaq-anr bae gaq-eu, Miqyaer guiqlanq-anr noeqmawr-eu, yawqha zaq-anr bae gaq-eu baqda mirnae lor-eq, aryaer taqhuiq-eu baqda mirnae gar heulof-aer janrdov laf nya nga. Tiqghaq lawr nar, khoernae ba lawrcif geuf nae-aq daefle-euq taf nar, pyur jav maqjav khawf ni yaciv diqsaef-awr nae, tsawrmawq kur-awr nae yamyanr yamyanr naeq mae lor-eq. Jav maqjav khawf ni heu-aq zanrsanrkhof lof-aer dur mae. Yawqha zaq daefle nar, aerkhawf nymr Kalizaq geuflar nar beu, aqjeq-awq yawshaw mae laer noeq-awr nae, yawqha zaq daefle khawf laqkhaq khawf maqcaer, yawqha zaq daefle khawf ni yaciv tiq mawr khawf maqlan tmr naeq lor-eq. Aqduimaf yawhuiq huiq-aer maqjanr nya-eu khawf, saqlaq saqma kur-awr, tsawrmawq tsawrkhav kur-awr, guiqlanq sar-awr nae khawf tiqbyan dzaqtaf-eu khawf ni, aryaer huiq-eu taqhuiq nga laer siqlar-eu jeq pyeuf-a, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Yawhuiq maqjanr nya-eu yawtir janr heu nar, aqduimaf noeqdov paq-aer ghae. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf jir ni tsawrhaqzaq-euq tiqzir lafkhoer-aq, aryaer huiq-eu smq nan jav-eu tiq daefle ngae, nyiq jirsaer bar ngae, smr aqduimaf shir ngae nan, heu smq nan tiq ghaq-eu zir aryaer yawhuiq-a laer siqnya-eu khawf, tiqghaq lawr nav daefle khawf tiqjeq maqjanr naeq nar, aqduimaf jir ni noeqpov noeqpar-awr nae, lor-eq, saqlaq jir ni bae byaq yawmuiq nga lor-eq, aqyuif aqnyir deuq bi dzawgeuf-eu gharduq, zaqdeuq-anr aryaer taqhuiq naeq-awr, awqzaqdeuq jir ngaqma ngaqda ngaq-anr bae yawr gaq nga laer bisiq nya gharduq janr heu nar, yawr mar-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf nga lor-eq. Maqtae sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 9 nae 11 lafkhoer-eu gar lar tiqpov par gui-a ma lor-eq. มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 9 ถึงข้อ 11 บอกว่า ในพวกท่านมีใครบ้างที่เอาก้อนหินให้บุตรเมื่อเขาขอขนมปัง หรือให้งูเมื่อบุตรขอปลา เหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ Nawmaf-euq lafkhoer yawqha-euq aqli kaqmur shardzaq gar khaqlo uvnaeq-eu aqda jawr ma lor. Maqngeur nar, yawqha-euq aqli ngaqshaq shardzaq gar arlawr nyaefnaeq-eu aqda jawr mae lor. Nawmaf iqbax mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq jeq bifnaeq-eu khoernavni siqnya nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq jeq bif-eu arnavni par siqnya nmr jeq. Maqtae sanqbof yawshuif yawnyir 9 nae 11 lafkhoer, iqnan aqduimaf aqda aqma pyeuf-eu deuq yawqha zaq-anr bae yawr mar-aer gaq mae lor-eq. Myaqmyaq-aer ma yawqghaq nav maqngeur-a. Tiqghaq lawr nav zaq daefle nar tanqkaq yaf-awr ciqtaq-aer jawr mirnae yawqghaq nav laer aernar khawf maqngeur-a, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Aerkhawf ni myaqmyaq ni yawqha-euq zaqdeuq-anr bae nar yawmuiq jeq bifnaeq-eu siqnya mae. Yawqha zaq yawmuiq jeq sar nar yawmuiq jeq bifnaeq-eu, khoernav maqtser meuq-eu bifnaeq-eu, aqgeu jeq bifnaeq paq nga laer aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu deuq khawf ni noeq mae lor-eq. Teumirnae aqma aqda deuq ngar hawqcu cu naeq-eu khawf ni nawmaf khawf tiqkawv paq lor-eq. Yawqha zaq-anr bae hawqcu cu naeq nar, zaq sanqbof dzaw-aer gar bae lawr. Nawmaf aqgeu cu naeq aqyawf-anr bae. Laftav khawf ni uicuiv kuqdzae-awr nae, ghanrcae yawmuiq khoer cu naeq mae lor-eq. Lafov paw hawq ghaq khoer khawf ni bi anr le-aer ma. Khoer nae ba zaq-aer nae nar maqsiq nya. Aqma aqda deuq hawq ghaq taer dzaq mir yawkuir daq yawmaf taer dzaq nga laer noeq noeq-aer hawq ghaq taer par dzaq mawf nya lar lor-eq. Aqma aqda deuq yawkuir dzaq jir nga laer hawq ghaq dzaq-aer laer sar nya zaq-aer nae lor-eq. Nymr huiqlar nae ovshaw lar nya. Awr, ngamaf-anr bae yawmuiq deuq bidzaq-awr aqma aqda nar hawq yawganr maqmuiq-eu khoer dzaq nga laer khoer sanr mirtsa nymr-anr nae ovshaw lar nya siq. Ghawqmyanr maqngeur siq lor-eq ovshaw lar nya. Aqjeq mirnae nar zaq-aer nae maqsiq nya beu hawq ghaq nar par shaw dzaeq nya nar laer uicuiv kur kur-euq lur-eu maqsiq laer mr maqsiq laer lur ghae mirnae dzaq nae aqyawf kuir mirnae lor-eq. Nymr huiqlar nae mirtsa ngaq-euq yaq-anr bae khawf ngar yawmuiq jeq janrnaeq lof-aer iqnan aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu deuq khawf ni nawq-eu zaq yawmuiq jeq bidzaq mawf-eu paq. Maeqtsoeq khawf ni yawmuiq bidm mawf-eu paq lor-eq. Nawq-eu zaq dmr nae aqcawq naeq-aer can ngae, nawq-eu zaq taer caer yawf ni naqbaer taer laev laer-euq heugar paerkhanq paer teudawq naqbaer taer ghanrceuv ni pyeuf-ir taq nae keuvni nawr maqhaw dov nya nar, nawr khawf ni yawqha zaq-anr bae gaq-eu tsawrhaq maqngeur lor-eq. Teumirnae yawqha zaq khawf ni yawmuiq jeq aqduimaf lafkhoer nae aqgeu jeq bifnaeq nya nga laer dzaq-eu pawdzer maqaer, dm pawdzer maqaer, sanqbof dzaw pawdzer maqaer jir ni aqduimaf laejae-awr nae yabi naeq nga aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Teumirnae nawq-eu yaq sanqbof dzaw gar nawr nuima taqcawv, nawq-eu yaq sanqbof dzaw gar nawr nuima taqnoeq te aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqduimaf kar teu khoer lur lur yabi nya taqnoeq cawv aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Lafbui sanqbof dzaw tiq ghaq myavbaf ghov saqlaq tiq yar 100 หรือเปล่า 200 ต่อเดือนใช่ไหม bala tiqsiq-anr 200 baf aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ganr bae, ghawqcawv cawv nya-aer taqnoeq lor-eq. Pyur 200 baf teu-aq maqngeur nar, tiq bala tiqsiq tiq teu lafkhoer 500 600 baf teu-aq ghawqcawv cawv-aer taqghae aqyuif aqnyir deuq maqngeur nar tiqpar baf khawf ni ma. Yaq teu aqyawfmaf dzaw nya-eu taf nar, tiq haer taer pov khof nya lor-eq. Aqyawfmaf nae tiq ir landzawr khoer tiqnan nae tiqnan taer khawf pov khof nya nawmaf jan ma. Aqmeq. Tiq ir landzawr-euq kar teu khoer tiqnan taer khawf pov khof nya aqyawfmaf. Aerma yawmuiq muiq-aer dzaw nya taq-euq nuima khoer anr-eu taf nar, teumirnae ghawqcawv cawv-aer nya ngeur baf bidzae nya laer heulof-aer taqnoeq. Yawqha zaqdeuq-anr bae sanqbof dzaw-eu dm ghaq-eu pawdzer maqngeur nar aryaer huiq-eu dzaeq ngeur dzaeq saflar pawdzer lor-eq. Uqshoe ngaeqkeuv lof-aer Miqyaer bae jan-eu jeq, Miqyaer bae cantae-eu jeq khoer maqbi ngaer ni aqduimaf maeqnaeq tsovnaeq-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq ma. Teumirnae iqnan lor-eq yawsanr paeq-anr aqma aqda pyeuf-eu deuq hawr nae aqyuif aqnyir deuq khawf ni Miqyaer guiqlanq bifluf ngeur dzaeq, Lisa aqyawf lafkhoer ma huiqlar ngae, uqshoe arbawr-aer sar-aer khoerghaq nar, mirtsaq khoertav pawdzer armyanr dov-aer khawf ni aqyawf nar Miqyaer lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer lor-eq, Miqyaer-euq guiqlanq dawq pawdzer bae bya yawshaef bya nya-eu aqbur tiq ghaq pyeuf nyani Miqyaer guiqlanq bifluf lor-eq. Nar noeqtmq taq lof-aer nymr tiq ghaq par daefle siq jaer aqnyir lor-eq. Aqli par daefle nar nyiq sawr paeq paw mawrner saef ma saqlaq-awr laer kur paq lor-eq. Kar nar guiqlanq tiqpov par yasar nga siq lawr ghawqmyanr maqghae ma. Aerkhawf ni aqbur daefle-awq aqjox-awq aqyaf tiq mawr aqyawf saef naeq ngar nae-awr saef. Miqyaer guiqlanq bae jaceuq mae yawqjeq navluf-aer ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma tiqkawv lof guiqlanq sar ma.